una porquería, Uruguay. Es una porquería. Mira. Mira cómo es porquería. Bueno, qué extraño porque no por tanto acá. Ahí hay todo humo. Ahí está saliendo. Ya las personas congeladas. Quiero más lluvia. Tengo que ver más árboles tirados. No hay acá. Pues sí, a ver. No hay más. No hay nada tirado. Miren eso. ¿Vieron? Pienso que estoy en la cámara de estudio. Mira. Escuchen. Mira. Y también la lluvia. Oye. Mira todo. Todo mojado. Mira toda. No entiendo nada que hoy está lloviendo. No hay tanto. Ahora por eso me devolví. Miren, voy a ver eso. ¿Estás seguro que no quieres ir con un doctor? Porque un golpe se sobre tu cabeza. No me duele. Debí saber que no tenía edad suficiente para viajar en autobús, pero yo quería ver esa exposición. Nunca volveré a correr un riesgo. Miren. Voy a llamar a mi chica. Mira cuánta lluvia que hay. Eso también en pequeñas dosis, pero yo soy de los que se arriesgan. Tengo tantas aventuras. Tu corazón late como uno sin mecate. ¿Crees que mi corazón hace siempre? Apuesto que en tu brazo izquierdo hay cosquillas. Disfruto demasiado la vida para angustiarme. Deberías hacer lo mismo. Oye, ¿qué desearías hacer ahora más que ninguna cosa en el mundo? Entrar ahí sería un enorme riesgo. ¿Qué me dices, hija? ¿Te sientes estúpida? Yo sí. ¿Qué? Sí. Sí, el humo todavía. Sí. Llega todo hasta el cielo. No, parece que hay fuego de incendio. Por las tomatas. Acá que no hay. Miren, quiero. Eso, quiero. La tomata. Y ahí. Mira estas. Puedo ver. Bueno, dejemos de molestar. Dejamos de molestar. Mira cómo saltó el humo.
México. Es magnífico. Abuela, Ahora que parece que sale humo de los árboles. Sí, parece que sí sale humo. No tanto. No, fíjala. Si estoy acá. Ya me subí.